suiv faaux wuov jiex mba'hnoi wuov jiex bung, faaux taux wuov, ih zanc ninh mbuo heuc Sailie Deic-Bung wuov maaih norm mungv heuc Hanland. Yiem naaic Tin-Hungh daaih heuc ninh, mbuox ninh, gorngv heuc ninh, Apc^laa^ham aah! Cuotv meih nyei die nyei biauv, cuotv meih nyei deic-bung, leih nqoi meih nyei cien-ceqv muoz-doic, liuz mingh yie ganh bun norm deic-bung meih. Yie oix mbuox meih yiem haaix nor. Apc^laa^ham benx muangx waac nyei mienh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh jauv ninh, ninh ziouc mingh mba'hnoi muotv bung, mingh taux ih zanc heuc I^saa^laa^en Deic-Bung fai Aa^le^ti^nie Deic-Bung naaic, wuov zanc heuc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mingh taux naaic Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Dongh naaiv aqv, dongh naaiv qongx ndau, nqa'haav hingv oix benx meih nyei buonc ndau bun meih nyei zeiv-fun. Yiem naaiv norm deic-bung oix benx yietc norm domh deic-bung, maaih mengh hoc nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Liuz Apc^laa^ham wuov norm ziangh hoc duqv 75 hnyangx, ninh gorngv, Yie liemh mv maaih dauh dorn, yie hnangv nor haih nzipc dongh meih bun nyei fuqv oix duqv se nyei bouh bieiv hnangv. Weic zuqc ninh se benx haic, Tin-Hungh bun ninh benx haic, ninh maaih hungh maaz saeng-kuv, maaih cin maaih maanc nyei, ninh maaih nouh gauv nouh beiz camv gauh. Liuz maaih dauh ninh nyei zoux bou nyei bieiv. Ninh gorngv nzipc dongh dauh nzipc ninh nyei, siouc ninh fuqv hnangv, se gorngv Tin-Hungh bun nor. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Maiv zeiz. Yie oix bun meih nyei se yiem meih nyei sin cuotv daaih, benx meih nyei dorn. Dorh ninh cuotv ga'ndau mingh mangc gu'nguaaic lungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih mangc gaax gu'nguaaic lungh, hleix ndongc haaix camv, nqa'haav hingv meih nyei zeiv-fun oix hnangv naaic hleix nor camv. Meih saauv duqv hingh nyei fai? Yie oix bun meih nyei zeiv-fun ndongc koiv-hlen nyei sa'ziou camv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh, nqa'haav duqv zuov ninh taux 100 hnyangx nyei ziangh hoc bun ninh yungz duqv dauh dorn, daaih ninh cuotv mbuox heuc I^sakc. Liuz daaih yiem naaiv norm deic-bung. Norm deic-bung se maaih Janx yiem jienv nyei wuov, Kaa^naa^an Janx yiem jienv nyei. Ninh benx bieqc mingh nyei deic-bung nyei mienh. Nqa'haav ninh nyei dorn I^sakc hlo daaih aengx longc auv, aengx yungz duqv i dauh dorn, maaih dauh heuc Yaakopv, maaih dauh heuc Esaau. Liuz Tin-Hungh longc Yaakopv wuov dauh zoux ninh nyei haengh douc. Liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun Yaakopv yungz duqv 12 dauh dorn. 12 dauh dorn benx 12 fingx mienh. Liuz benx naaic Yiutai Mienh hnangv mbuo mienh nor 12 fingx. Liuz yiem naaic, nqa'haav ninh nyei fu'jueiv hlo nzengc, ninh mbuo suiv mingh wuov ndiev I^yipv Deic-Bung. Naaiv se maaih gouv ndaauv nyei, mv haih gorngv mv hingh, haaix dauh hiuv nor doqc Ging-Sou, fai nqa'haav yie maanc gorngv mengh. Weic ngorc hnaangx nyei jauv nqa'haav ninh mbuo suiv bieqc I^yipv Deic-Bung mingh, se Tin-Hungh nyei za'eix fungx ninh mbuo mingh wuov hoqc siouc kouv nyei jauv mingh zoux nouh. Bieqc I^yipv Deic-Bung yiem 430 hnyangx. I^yipv hungh zeix ninh mbuo kouv gau, zoux nouh zoux gauv yiem naaic deic-bung. Buangv 430 hnyangx liuz, Tin-Hungh bun dauh ong cuotv daaih, ninh mbuox heuc Mose, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Cuotv I^yipv Deic-Bung daaih bieqc deic-bung-huaang, ninh mbuo heuc Singx^ngaai Mbong Gorn. Daaih yiem naaic weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaic hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz. 40 hnyangx lungh ndiev maiv zoux liangx-ndeic, Tin-Hungh duih njuov njiec daaih bun ninh mbuo nyanc, fungx norqc daaih bun ninh mbuo zoux lai. Yiem naaic 40 hnyangx lungh ndiev lui-houx mv huv, heh mv huv. Mv baac weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung aqv. Ninh mbuo gamh nziex mv bieqc, mingh mangc liuz buatc mienh janx camv haic, janx hlo haic, ninh maiv doic mingh. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh qiex jiez daaih bun ninh mbuo yiem naaic siouc zuiz, bun ninh mbuo daic naaic nzengc. Yiem naaic yungz daaih nyei fu'jueiv hlo daaih wuov deix cingx daaih duqv bieqc. Liuz ninh nzuonx daaih, ninh cuotv daaih ninh fiev jienv dongh ninh buatc nyei jauv, Tin-Hungh gorngv nyei jauv yietc ginc yietc ginc nyei mingh. Yie peix fuc se yie buatc naaiv buonv sou gorngv nyei jauv ih zanc yie buatc doix-diuc bun yie gauh maaih sienx fim sienx dingc gorngv Tin-Hungh gorngv nyei jauv nyungc-nyungc oix ei jienv cuotv daaih. Weic zuqc wuov gitv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc maiv gaengh maaih mbuo naaiv gitv lungh ndiev longc nyei ga'naaiv. Wuov norm ziangh hoc fin-douz yaac maiv maaih, congx yaac maiv maaih, cie yaac maiv maaih. Wuov norm ziangh hoc mienh mborqv jaax se longc cang, longc nzuqc, longc juangc zinx hnangv. Mv baac ninh buatc nyei, Tin-Hungh heuc hinc bun ninh buatc nyei ga'naaiv, ninh gorngv daaih ih zanc mbuo buatc doix-diuc se hnangv naaiv. Ninh maiv buatc jiex dongh ih zanc mbuo buatc nyei ga'naaiv. Ninh gorngv, maaih nyungc ga'naaiv, maaih norm ga'naaiv cuotv daaih hnangv domh-jaangv nor, ndaix jienv gan lungh mingh, gorngv, Kouv aqv, kouv aqv, baamh gen oix zuqc kouv aqv. Liuz buatc ninh lov douz njiec daaih buov naaiv baamh gen. Liuz ih zanc mbuo buatc ciex ndaix cuotv daaih ndaix lungh hnangv gau domh-jaangv, ciex ndaix bungx yunh njiec, bungx douz njiec buov naaiv baamh gen mborqv jaax ziangh hoc, buatc doix-diuc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv buatc maaih dauh ga'naaiv hnangv naang nor, ninh nyei dueiv maaih doqc haic nyei ndie hoic mienh. Liuz ih zanc mbuo buatc cie-douz fai